Hello, ladies and gentlemen. My name is Adviser Libomo Comedy. Guess what? This time around, I'm here to advise the men. Na the men I wan advise this time. I wan let you know one thing for life. Because you know say this wife wey we dey marry so, na dem be the closest person wey be say dey with us. And I wan remind you, women, dem dey hardly dey forget something. Dem dey hardly dey forget and dem dey hardly dey forgive. Dem, if you do something na you think say e no don comot for their mind. Oga, when the matter dey play again, dem go come remember those things. Dem go use am against you, especially for old age. You dey hang out with friends, you dey popori, you dey buga with friends. 12 p.m. you never enter house. On Tuesday, 10 p.m. you never enter house. You dey buga with your friends. Your wife dey lonely for house. See, make I tell you, you see that woman wey dey neglect for house now, that woman wey dey forget, wey dey live for house, wey dey abandon for house, you dey teach her to strong. You dey teach her that way wey be say, man, even though when you no dey there, she no go miss you. Now the woman don strong push, she no dey miss you again. No man wey be say she go call you, "Honey, please come home now, come home early." You no dey come. And only she and the children dey house, you don master am. Oga, if you see kpai today now, that woman no go miss you. I dey tell you, you dey alive, you no fit show your family love, you no fit show your wife love. Okay, if you come die, she come dey cry. She go only cry for 2 weeks, e don finish. My advice for you today, my brothers and sisters, especially my brothers. I go say advice women o, but this one na for my brothers. I no say make you no ball with friends. I no say make you no buga. No, let her dey get limit. 5 working days in a week. At least if you use two take dey buga, we go still know say yes, e make sense. Some men dem go dey beer parlour. So big belle, dem go drink, drink, drink. 12 o'clock, dem never come house. When dem don come house, their children don dey sleep. Most of them now, their children dey call their uncle. What I'm trying to say is that, abeg, make we try draw our wife close to ourselves, because tomorrow na dem go dey there for us. Even when our immediate family, as in our family, our siblings no dey with us, na dem be the people wey be say, man, na dem go first come rescue us. Okay, let's take for old age now. For example, old age, woman don old. If you no treat your wife well when una dey young now, for old age, your wife go remember you. For old age, your wife go remember you. She go remember you say those days when you young, when you dey buga, see wetin you do her. Then, as she's physically fit by then. And I know say men wey dey this our country now, Nigeria, 80% before they reach 50 years, they don go down. They don weak because of the hustle, the beer, everything, everything wey dem dey take, and the hustle. Some, dem dey take drug just to satisfy woman. When you don reach 50 years, they no go fit do anything again. My advice for you today, if you be that kind person, change your ways. E no dey pay. E no dey pay. Nothing stop you from buying barbecue as you close for work, go give your wife for house. I no say make you no buga with friends. You buga with friends normally 8 o'clock, 7:30. Now you enter house. But no be continuous something. No be say you go on Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, kpa, kpa, kpa. You still do the same thing. You dey make your wife dey strong put. You dey make her dey strong put. Change your ways. Change your ways. And if you know say you don listen to this message and you be that kind person, you no wan change your ways, just know say you be witch.